bagi semua orang ya, kalau anak kita sedang pilek apalagi batuk, ini tutorialnya ada nih, gak usah minum obat. Coba lihat tuh, dedenya rewel tuh ya, tuh dia pilek, hidungnya mampet. Nah jadi kita pakai ini aja nih. Yang pertama kita siapin ini minyak kayu putih dulu ya. Nah minyak kayu putih sama air putih yang udah direbus. Air putih yang udah direbus tuh, jadi kan menguap tuh, ada uapnya tuh. Nah kita tetesin dulu, satu tetes atau ya 2 atau 3-4 tetes lah, tergantung kadar airnya ya. Tuh 2, 3. Nah kali ini 3 aja nih, udah. Uapnya tuh saudara-saudara, nah kita deketin ya, jarak antara 20 sentian lah, kita deketin nih saudara-saudara, tuh deketin tuh, nggak apa-apa rewel dikit, nggak apa-apa, dia soalnya hidungnya agak mampet, malah ngantuk tuh, dia menghisap tuh. Oke, halo guys, tuh setelah tadi kita obatin ya, sekarang udah diem, nggak rewel lagi, hidungnya udah tersumbatnya itu udah mulai agak sembuh. Nah mungkin buat ibu-ibu semua yang ada di rumah ya, itu mungkin cobain aja deh, kalau misalkan anak lagi pilek apalagi batuk, nah lebih baik cobain seperti ini aja, pakai minyak kayu putih sama air putih, direbus bentar lah biar mendidih aja ya Bu ya, Bapak, Ibu, Mas, Mbak, Nenek. Oke ya, terima kasih buat semua yang udah nonton videonya. Nah bantu untuk komen buat masukan kita, like juga, subscribe juga ya. Terima kasih.